Kobuya buritkeli gari Jumamosi tariki 23 cy'umutinyo yiga 11 mwaka wiga na mangabiri gakoneki gwakorwa achinsemo aon namuno chingaki omwaziri bwisemi Muske Julius Ogamba Migosi Afrika watabuna kubatkana amo na matemo manekirasi gikumna kabere KCSA nigo ebikore by'ubungeneria chimisanemo 20 na oyomo byabiri bikoneki gwa ime yense ya Kenya okwarigane asekiunga weekend jisabere cyo butkubarero nkoro kwa Kevin Nkoba kabana nchiwe kwa mole ekiunga weekend jisabere ni gotocha kurwa ase ebunge ya South Mugirange County ya Kisii nigegati ya abonchire kurwa se chiro ya Nyachenge yegotoka asensemelia yebunge ya South Mugirango niko bagenda tukomurungane kubatkana amo na makongu bagenda tukwetira ase echire yom okwana chinga kecho niko babiri bagotemuna niko bakoneria ebintu byabo mbarabari amune para agentu kyabirge kwirira amagima bokoba ase akongu niko babiri bagotemuna nerebuya serikali ya county ya Kisii kubaterana amune bunge ya South Mugirango gocheko barosere echiro nenchiremo yokorobia obonchire bwabo erikuene kinga gochibale gosangirira ebango yekerengo kigoro roboturu niko rwariganirwa n'umurikito Isaiah Maobe abonchoreri kurwa sechiro ya Nyachenge gotukase bunge ya South Mugirango nigobe murunganiriye nchira batabwa kinyumba cyake bara necire yukubo rubulimo agubona sibakoneria angene bara leta ngoro kunina timoranya kundi nze no mwana biashara gaiga somo cyo Nyachenge tuwabere togo cyandeka cyo ntobwati amatoke nkoneri gutore tuwalia mandazi tuwanyune chai bono kebarateri ande amaene tuwachandire likoli ndelire maega na gotirimboka no toko na kogebana no munyene chizi yaga ako na gotominyokia isa ingine naboko nyoro ko minyoki gutara akora kirigi yako tungia watokolera sana etole para igora sta yo tokobeka no mbindo byeito etole para igoro no ane galira Rwanda eto turunganiga abana baito batikale roro igoro anyake barando bwati ikolire goti mata nako nyatoko ebereka tuachande kirabangina kaibono toko soera uyangai toko chikoebeka kapara igoro tigali njiru goto amorembe irengo no gukura sana egenjo yaye endangani ngokurera estire debwati kolemu yere para weta nainde bone kireta bwati obulumugo igotu anyorire ngabachugingo jabale bachuga revenue yaruzigwa yagenda ali county nigo yasira control iga ngonya abantu batarenge macho bakanyerwa muneka ko mnyoka goja bakasyaro ko bagekonya bono no bamwataka ngaka engaki abantu bagojogopwa orobono narimo ko mnyoka kirandi roba gojigiga iga ngamojo kokonyo abantu usiwere lakini ngendo gakoro kuchicho nkeyo usavi chirete bwati lakini bangero nko irwere kole ndiko tobwato bogimo bakumunya chenge Nyachenge ne chire nene otangire revenue nene mono ase county ya Kisii kole ndi tebwati tona asabangira baito bakogenda kibara tebwati asabangira baito bakuigama kana ali ekichiro kinde kyagendera kokolwa magenderero ekona babwa kurwe bango ntunkuru tole bango ngaye bango yaitego ki yubanya gusabone serikali ya county mona serikali ndenya kubwatirana ndenya ko baroseria echire juo twalinge gusabe county yaito ya Kisii aso gwanja kwabo nyuma doraji ko muki atwa ngo tagotenera revenue Nyachenge tigango barato imukiri atwa ya bwango yako atwa tumenya mangana matuka mange batokonya Nyachenge nyuma dotora imukira igoro igo twasabira umugabano ito omwe muzi ito kimukenyanya ito gwanje terigereria ngo Nyachenge mbanya gokosa Nyachenge bakwata chikura na barabu nabantu bande bakwata chikura nyango simbarati to gwanje te mabuli nto bwa talentara mabuli gakito ikamere kini kama no itotanya ko tochalinga ne para igoro tore atanya ko tochalinga ntoli na choga akibatarenge gwanje batokonye cho yakara ko sene tunto bwene rako babantu no nyino montenda ni musalikira ga kago tane gali nigo mali pia ko minyoki ko nyumba sha bantu o minyoki go kumia yo bekirwa sege tokenda tuabeka mangana itora nto kuna ko minyoka go chiama kori tuatu manamba ga kamba nyina
amasikani aborire tumwancho muri atosaba kwabera kobotkana amone nseme yo korento kwirana asensemeria ye wodi ya ibeno litko lya rero nigo egati ya abamenyi kurwa senseme yo na mora bana boda boda kurwa ase enseme ye wodi ya ibeno babiri bagwesokya na kwemunungani kobotkana amo ne ekogendera kwane kigwa kwa amagendro asenseme yo okwana chinga kejo abange nigo babiri bagoteamuna nigo batarikira nigwa amagendro ne monokoroisi gwa guchipara egentu kaberege kwirira egati ya abana boda boda kurwa senseme yo komotia serikali ye county ya Kisii border stage tobwa tamararamishi pare kurige na baka nyaguta pare chigari cha sombo morom tone ya sari gedri gwete ekanyere mora aye tukene ya kabere nikala watiri gari tiche ono jintu to gweti chore ntu abara yitonga ibare chandanga yari ito bachore te batokorere gas ono ntu to saba pare ba okura basombo morom batobekene ntu morom gade gwete ka anene ngoliteria sema ngana para sabara ibacho chore tega anne balugule masreito asinga muraba anega bechi piki ebo umieta sana nigona ikirega iga se mu stage anega na nyara muraba na maramisi abo yogo tene pare iga kiba sanji jirure chukoro